palju siin peaks olema? 30. No ma arvan, ongi umbes kusagil üle 34. 30 võibolla. No tibud. Lähme põllu peale. Põllal. Mitmepäevased. Nad on vist peaaegu 3 nädalased. Mis, ma ei tea, 19 ja 20 päevased. 29 tükki. Järgmised 30. Minu ilus abiline. Valmis, lähme kaaluma. Kaks, neli, kuus, neli. Kaks, neli, viis, neli. Kaks, neli, viis, neli. Ja siis läheb siia külma või vanni jahtuma teiste juurde. Võt, selline ongi kanatee. Ja esimesed kanad. Eksprompt. Päris esimesed. Need on veits ilused ju. Ja on. Oi kui kerged. Aga noh, need lendavad selles mõttes. Selles ma tahtsin aiad ümber panna. The animal who poops breakfast. Selle võtti nõra noh. Yes. Toome teised ka. Sõivad, jah, kohtu. Chicken Tractor versioon 2. Ole ja näite, kuidas see lahti käib. Tere!
Mm-hmm.